Helo a chroeso nôl ato ni i Noson Lawen Nadolig yr ifanc, lle da ni'n dathlu'r wyl yng nghwmni rhai o dalenta ifanc gora Cymru. Da ni barod wedi profi talenta'r gogledd a'r canolbarth, felly mae bryd o amser i ni droi at frawd a chwaer o'r de. Rhowch groeso i Jada a Casey. Felly, o lle da chi'n dod, ia? Ni'n dod o Bortawyn yn Nesergau Fforddin. A da chi'n offerynwyr, dwi'n gweld? Ie, mae Casey yn chwarae'r saxofon a'r piano, a fi'n chwarae piano a ffidl. Jada, ti'n 12 a ti'n 11, ond dwi'n clywed bod chi'n cael eich hyfforddi yn y coleg yn Gaerdydd. Siŵr bod chi ddim digon hen eto, felly sut mae hynna'n gweithio? Ie, ni'n 2 fyfyrwyr yn y Junior Conservatoire yn y coleg cerdded drama, a dwi'n chwarae yn y gyddorfa, ac mae Casey yn chwarae'r grŵp Jazz Big Band. A dwi'n clywed, Casey, fod gen ti ddawn mewn maes arall? Dwi'n chwarae rugby. Wedi dwlu arno ac wedi cael fy newis i Llanelli School Boys Team. A be dy'r eich elgais? Chwarae am Harcus Garlet allan? Ie, ac y stadiwm y Principality i Gymru. O, dych chi'ch da, ei! Dych chi'ch dau yn ymelu'n uchel a phoblogi chi. Felly, rhowch groeso i'r frawd a chwaer i chwarae medlu o Ylawon Nadolig, Jada a Casey.